Çalışan eğitimine yeni bir yaklaşım nasıl olmalı? Aslında bu soruya cevap vermek benim için çok keyifli. Şundan dolayı benim çünkü farklı farklı şapkalarım var. Bir tanesi koçluk şapkası, biri mentörlük şapkası, eğitmen ve danışman şapkaları gibi şapkalarım var. Bunların içlerinde tabii ki en sevdiklerimden bir tanesi de eğitmen şapkası. Çünkü insanlara dokunabiliyorsun, bir şey verdiğinin hissini o anda alabiliyorsun gibi konulardan ötürü sevdiğim bir şapkam aslında eğitmenlik. Şunu söyleyebilirim. Gerek Türkiye'de olsun, gerek dünyada olsun eğitimle ilgili konular çok hızlı ilerliyor, dijitalize oluyor. Bu oyunlaştırma da bu yeni araçlardan bir tanesi. Şimdi bizim sorunumuz, yani bizim derken eğitmenlerin temel sorunlarından bir tanesi şuydu aslında. Bunu Kirkpatrick modeliyle tanımlamak daha doğru olur diye düşünüyorum. Şöyle Kirkpatrick modelinde şunu söylüyor. Bir, eğitim beğenildi mi? Yani diyelim ki sen benim eğitimime girdin. Bu eğitimi beğendin mi? İki, eğitim bendeki fikirler ya da bilgiler eğitimde sana geçti mi? Bu bir ve ikinci aşaması. Şimdi bunu genelde şöyle yapıyoruz. Hani belki farklı metotlar vardır da ben çok temel ve klasik olanları söyleyeceğim. Eğitim beğenildi mi konusu genelde anketle yapılan bir çalışma aslında. Katılımcılara bir anket veriyorlar. İşte ortam iyi miydi? Kurabiyeler güzel miydi? Sınıfın sıcaklığı iyi miydi? İşte huzurlu muydun? Rahatın yerinde miydi? Gibi gibi işte verilen envanter çalışmaları ya da materyaller iyi miydi? Gibi sorularla ilk bölümü alabiliyoruz hani genel hatlarıyla. İkinci bölümde yani bendeki eğitmendeki fikir ya da bilgi sana geçti mi kısmını da ön test, son testlerle genelde hani temel araçlardan bir tanesi. Bir sürü araç var da. Şimdi 1 ve 2 okey, bunu 3 aşağı 5 yukarı dünya ve biz yapabiliyoruz. Şimdi 3'e geldiğimizde problemler oluşmaya başlıyor. Çünkü 3 ne biliyor musun? 3 şu. Bendeki bilgi sana geçti mi? Okey diyelim ki. Peki bu bilgi sende davranışa dönüşmeye başladı mı? Şimdi bir bilgiyi aldıktan sonra o sende bilgiyi alanda bir tutum değişikliği yaratmıyorsa, bir davranış değişikliği yaratmıyorsa o eğitimin bir anlamı yok zaten. Hani girme daha iyi, boşuna zaman kaybı. Üçü ölçmek çok zor. Eğitmenlerin temel problemlerinden bir tanesi bu aslında. Hala daha bu. Şimdi ben bilgiyi verdim, sana geçti mi? Diyelim ki geçti. Bu sende bir tetikleme yarattı, davranış değişikliği ve tutum değişikliği oluştu mu? Bu gerçekten hem takip edilmesi çok zor hem ölçülmesi çok zor. Şimdi işte oyunlaştırma, ben eğitim şapkasıyla oyunlaştırma uzmanı kimliğimi birleştirdiğim anda bende müthiş bir kapı açtı aslında bu. Şu, oyunlaştırma objektif ve somut veriler üzerine dizayn edildiği için şunu yapabiliyoruz oyunlaştırmayla. Ben mesela bir diyelim ki eğitim öncesinde ve sonrasında katılımcının yapması gereken temel, okuması gereken temel okumalar, izlemesi gereken temel videolar ve sonrasında da bu eğitimden sonra senden beklediğim ya da bu eğitimden beklenen temel davranışları oyunlaştırma sisteminin içine gömebiliyoruz. İşte burada müthiş bize bir fırsat ve alan açıyor. Baktığım zaman ben eğitim veren olarak ve eğitimi benden alan kurum olarak bu çok ciddi bize bir vizyon sunuyor. Yani şu aslında bu eğitim okey beğenilmiş olabilir ama davranışa geçmediği sürece, tutuma yansımadığı sürece bir anlamı yok. Dolayısıyla o yüzden ben eğitimci olarak ve bu eğitimi alan kurum olarak oyunlaştırma süreciyle birlikte şunu gözlemleyebiliyoruz yani objektif olarak. Bu eğitimden sonra kaç tane makale okundu, kaç video izlendi, kaç tane eğitimden beklenen davranış geliştirildi. Bir eğitim sonrasında beklenen davranışları çıkartabiliyoruz çünkü. Yani sen bir eğitim aldıktan sonra senden beklediğim davranışları bu sistemin içine gömebiliyoruz. O zaman ben mesela bir eğitmen olarak şunu söyleyebiliyorum yönetim kuruluna ya da benden eğitimi alan kişiye şunu söyleyebiliyorum. Dostum, bu eğitimi ben verdim, bir haftalık bir eğitim diyelim. Bu eğitim sonunda şu kadar şu yapıldı, bu kadar bu yapıldı. Şu davranışlarla ilgili de grup şu davranışları sergiledi. Bu eğitimin sonunda da bu davranışlarla ilgili ben bir rapor sunabiliyorum. Benim elimi çok ciddi güçlendiren bir araç aslında. Şimdi dönüp diğer taraftan bakalım, eğitimi alan kişi tarafından. Şimdi ben diyelim bir eğitim aldım. Evet, ortam güzel, harika. İşte eğitmen de çok güzel, harika. Ve bilgi de bana geçti, harika. Şimdi buradan sonra aslında ben eğitimi alan kişi olarak benim sorumluluğum bitiyordu neredeyse. Çünkü kimse ellemiyor hani ne yaptın, ne ettin çok fazla. Yani konuşulmayan alanlar gibi aynı zamanda konuşulsa bile takibi çok fazla yapılmıyordu. Ama oyunlaştırma kurgusuyla birlikte ben eğitim alan kişi olarak artık bir sorumluluk yerine getirdim ama bitmiyor orada. Benim sorumluluğum eğitimden sonra da devam ediyor. Ben okumalar yapmalıyım, kendimi geliştirmeliyim. Yani bir gelişim süreci içerisinde benim yapmam gereken ödevlerim de var artık. Ve sadece ödev değil, tutum değişikliklerim ve davranış değişikliklerim de var.
Yani aslında şöyle çift taraflı. Bu eğitmene ve kuruma bir return of investment'ı ölçme güzelliği sağlarken eğitim alan kişiye de bir sorumluluk yüklüyor. İşte bence burası çok keyifli. Çift taraflı kazan kazan aslında sistemi gibi düşünebilirsiniz. Kirkpatrick modelinin 4. aşamasına geldiğimizde bu davranış kurumda neyi tetikledi ya da ne fark etti, ne fark yarattı kısmını da yine oyunlaştırmanın KPI düzeyindeki ölçümlemeleriyle inceleyebiliyoruz, ölçebiliyoruz. Bu anlamda aslında bu yeni nesil bir araç bizim elimizde. Bu yeni nesil aracı da tüm eğitimlerde, liderlik programlarında biz birçok firmada kullanıyoruz. Büyük bir ölçüm aracı olarak ve return of investment'ı ölçen, datalar sunan bir araç olarak kullanabiliyoruz. Bunun tabii diğer tarafını da konuşmak lazım. Kullanıcı yani çalışan da böyle bir sistemin içinde kendini keyifli hissediyor, mutlu hissediyor, bir şeyler başardığını görüyor, bir eğitime giriyor, o eğitim sonrasında bir şeyler yapıyor, arkadaşlarıyla paylaşıyor, diyor ki şu videoyu izledim, bu videodan bak böyle bir çıkarımım var, o ona yorum yapıyor gibi etkileşimli bir kurgu olmaya başlıyor. 10 senenin, 20 senenin öncesinin etkileşimsiz ve interaktif olmayan, bana göre etkisinin ve return of investment'ın çok düşük olduğu eğitimler ya da süreçler bu tip araçlarla birlikte müthiş etkiler bırakıyorlar ve ölçümlenmesi daha kolay oluyor. Hem keyifli bir ortam yaratıyor ve o keyifli ortamda zaten öğrenme sürecini kolaylaştırıyor. Dolayısıyla hani ben işte danışman şapkamı bir kenara koyup eğitmen şapkamla baktığımda benim için gerçekten eğitim anlamında, eğitim tarafında müthiş bir araç. Bunu kullanabilmek, bunun çıktılarını yönetimle konuşabilmek gerçekten elime çok büyük bir güç veriyor. Onu söyleyebilirim çok rahatlıkla.